I'm looking for a new job. Estoy buscando un nuevo trabajo. This is a 5-word phrase. Estoy, meaning I am. This comes from estar, which is used for temporary actions or ongoing processes. Buscando. This is the gerund form of buscar, to look for, meaning looking for. Un, meaning a or one. Nuevo, meaning new. If referring to a feminine noun, like a new opportunity, it would be nueva. And trabajo, meaning job or work. Putting it all together, you get Estoy buscando un nuevo trabajo. I'm looking for a new job. Let's hear it in a sentence. Entonces, ¿qué vas a hacer con tu trabajo? Pues no puedo seguir así. Estoy buscando un nuevo trabajo. Eso suena bien. ¿Tienes algo en mente? No sé todavía. Again, the phrase is Estoy buscando un nuevo trabajo. I'm looking for a new job. So, let me know in the comment section below. ¿Cómo describirías tu trabajo ideal? And if this video was helpful, make sure to like and subscribe. And as always, we'll see you guys in the next one. Adios.